Тыынча 996 сыллааққа олоння 9 күнүгер төрөбүт тыл онна сурук бичек күнүн биллерер туһунан Саха Республикатын президентин ыягыр ологуран олонню 13 күнүн төрөбүт тыл онна сурук бичек күнүнен биллербиттере. Бу күн Саха народун улууса датачыта талааннаах лингвист, Саха алфавитин төрүттээбит Семен Андреевич Новгородов төрөбүт күнэ. Семен Андреевич Новгородов тыл үөрэгар фольклорга, литературага сүппет оспот суолахаллар быта. 1905, 1912 сылларга Якутскайга реальный училищага үөрене сылжан Саха саңата ден сакалы тылынан бастакы общественной, политической, онна литературной усыран сурунал тахсарыгар улахан кыттыны ылбыта. 1917 сыллааққа Семен Андреевич Новгородов латинскай алфавитка ологуран сакалы массовай алфавиты оңорбута. Сакалы сорук бичек ден кинигени тахарбыта. 1902 сыллааққа Семен Андреевич Новгородов салаттатынан соруллубут бастааңы сорук бичек аагар киниге тахсыбыттара. 1904 сыллааққа Саха Республикатын правительствата Новгородов алфавитын официальный алфавит быһытынан билеммите. Букварь онна саңа алфавит көмөтүнен осколага оголору төрөбүт тылынан үөретер кых бар болбута. Сакалы сурук бичек түккенник тарганан барбыта. Онон Новгородов алфавита каалыылаак уһук саха серигер жону үөректээһин караңаттан таксы оҕону осколага төрөбүт тылынан аң бастаан массовайдык үөрети онна культурный революцияны ыыты орудиятын быһытынан туттуллан тухалаабыт буолан сүдү исторической солталаах. Семен Андреевич Новгородов тыынча агыс 192 сыллааққа олонню 13 күнүгер уруккута Баатурускай улуухун 2 катылын эхилиигер милиңиннен чурапчы улуухун болтоңун эхилиигер Андрей Александрович онна Анна Николаевна Новгородовтар диекергенигер төрөйбүтэ. Жона үөрага соох сүүһү иититинен байбыт жонатилер. Семен кыра оҕосылдьан билии көрүү бастакы уроктарын аҕатыттан ылбыта. Аҕата 11 саастаах уолу үөрэниэн баҕарарын иһин салгы полициялнай сыссынкы чааһынай осколатыгар биэрбитэ. Кини 2 сыл устата реальный училище программатынан белемненен 13 сааһыгар Жакускайга үөрене киирбитэ. 1903 сыллааққа Семен Андреевич үөрэгин бүтерен баран Петроградтағы университет общественный наука факультетигар арғаңы онна элиңе дойдолар литератураларын онна тылларын теңнән үөретер институтка научный үлэхетинен үлэлээбитэ. Хомойук иһин эдер сааһыгар күүгэйэр күнүгэр сылдьан 32 сааһыгар ылдьан өлбүтэ. Семен Андреевич Новгородов 1904 сыллааққа Санкт-Петербург Смоленскай православнай кылабыһатыгар уҥуоҕа тутуллубута. Кини сырдык аата төрөбүт народа баарын тухары өрүү ааттана айхаллана туруоҕа